Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya war rasula ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. وقال تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم. Hadirin jamaah salat Jum'ah rahimakumullah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan rahmat, nikmat, taufik dan hidayah dan juga inayah, sehingga kita di tengah-tengah kita sibuk untuk mengurus urusan dunia, kita mampu dan mau menghadiri undangan Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan ibadah salat Jumat. Teriring sholawat ma'as salamah, mudah-mudahan senantiasa tercurah dan terlimpah kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan harapan mudah-mudahan dengan sholawat yang kita baca, dengan ajaran dan tuntunan yang kita ikuti, menjadi bukti bahwasanya kita layak untuk mendapatkan syafaatnya dan nantinya bersama-sama masuk dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan sebagai tadkirah untuk kita bersama, marilah kita berusaha untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan satu keyakinan, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Sebaik-baik bekal kelak kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala tiada lain adalah takwa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin jamaah salat Jum'ah rahimakumullah. Dalam khutbah kali ini yang ingin saya sampaikan adalah dengan tema 3 amaliyah yang akan mendapatkan pahala tanpa batas dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya, kalau kita mampu dan mau melaksanakan amaliyah ini, Allah akan membalas tanpa kita mampu untuk menghitungnya. Hanya Allah Subhanahu wa ta'ala yang tahu berapa besarnya, berapa banyaknya pahala yang akan diberikan kepada kita. Yang pertama adalah sabar. Sabar ini adalah di samping kita sabar terhadap musibah, juga sabar terhadap maksiat, sabar terhadap segala bentuk perintah atau ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala menyampaikan dalam Al-Quran surat Az-Zumar ayat yang ke-40,
Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya hanya orang-orang yang mampu berbuat sabarlah yang akan mendapatkan pahala tanpa hisab. Artinya hanya Allah yang tahu berapa besarnya. Artinya juga sangatlah besar adanya. Dalam salah satu riwayat, ketika baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mau bertandang ke rumah sahabat Abu Bakar As-Siddiq, kemudian berangkatlah baginda Nabi kepada Abu Bakar As-Siddiq. Ketika bertemu, baginda Nabi dengan Abu Bakar As-Siddiq pun duduk-duduk di depan teras rumah Abu Bakar As-Siddiq. Tiba-tiba datanglah seorang laki-laki, tahu-tahu marah, menghina, mencaci maki Abu Bakar As-Siddiq. Namanya dilecehkan, harga dirinya dijatuhkan. Tetapi Abu Bakar As-Siddiq pun tidak mengindahkan cacian, hinaan seorang laki-laki tadi. Baginda Nabi tersenyum melihat Abu Bakar As-Siddiq yang tidak terpancing amarahnya. Kemudian hinaan atas nama Abu Bakar As-Siddiq karena tidak mampu membuat amarah Abu Bakar As-Siddiq, laki-laki ini pun menghina anak-anak dan istri dari Abu Bakar As-Siddiq. Tetapi Abu Bakar As-Siddiq pun tetap diam tanpa membalas sedikit pun. Baginda Nabi pun melihat Abu Bakar As-Siddiq tersenyum. Tetapi ketika orang laki-laki tadi menghina nenek moyang Abu Bakar As-Siddiq, maka terpancinglah Abu Bakar As-Siddiq. Terjadilah percekcokan. Melihat itu semua, baginda Nabi pun pergi meninggalkan Abu Bakar As-Siddiq. Melihat baginda Nabi pergi meninggalkannya, akhirnya Abu Bakar As-Siddiq pun mengejar baginda Nabi. Ya Rasulullah, kenapa kau tinggalkan aku? Ketahuilah Abu Bakar As-Siddiq, ketika seorang laki-laki tadi menghinamu, melecehkanmu, kamu diam saja. Aku pun tersenyum. Karena Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan malaikat-malaikatnya ke sekeliling kamu, mendoakan kamu, memohonkan ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas dosa-dosamu. Ketika anak dan istrimu dihina, kamu diam saja, tidak kau hiraukan dia. Ribuan malaikat Allah turun di sekelilingmu, mendoakan kamu, memohonkan ampun dosa-dosamu. Tetapi ketika nenek moyangmu dihina, dilecehkan, engkau pun terpancing amarahmu. Satu persatu malaikat Allah yang mendoakan kamu, meninggalkan kamu, berganti dengan makhluk oleh Allah yang lain, yaitu iblis laknatullah alaih, bertepuk tangan gembira karena melihat kamu juga marah. Aku gak seneng dengan iblis, aku lari. Hadirin kaum muslimin sidang salat Jumat rahimakumullah, artinya di saat amarah kita, maka datanglah iblis laknatullah alaih bersorak gembira. Maka dari itu, hilangkan rasa marah itu dengan sesuatu yang bermanfaat. Cepat-cepat istighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya kemarin kita mulai reda dan berganti dengan kesabaran, sehingga dengan kesabaran itu malaikat-malaikat Allah mendoakan kita. Kemudian yang kedua, amaliyah yang pahalanya tanpa batas adalah puasa. Dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa ta'ala sampaikan,
Qulu amal ibnu adam lahu, setiap amal anak Adam itu untuknya, illa as-saum, kecuali puasa. As-saumu li wa ana ajzabih, dan puasa adalah untukku dan hanya akulah yang akan memberikan pahala kepadanya. Artinya dengan kita berpuasa kita akan mendapatkan pahala tanpa batas. Kemudian yang ketiga atau yang terakhir, amaliyah yang nantinya akan mendapatkan pahala tanpa batas adalah memberikan maaf kepada orang-orang yang telah berbuat zalim kepada kita. Meminta maaf mungkin akan agak mudah, tetapi ketika kita memberi maaf, ini yang sangat sulit. Tetapi yakinlah, Allah Subhanahu wa taala sampaikan dalam Al-Qur'anul Karim, surat Asy-Syura ayat yang ke-40. Wa man 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbuz zalimin. Barang siapa yang memberi maaf dan kemudian berbuat baik kepadanya, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan pahala yang luar biasa. Hanya Allah Subhanahu wa taala yang Maha tahu, dan Allah tidak suka orang-orang yang zalim. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, mungkin kita akan bisa memaafkan secara lesan. Ya, saya maafkan dosa-dosamu. Ya, saya maafkan kesalahan kamu. Tapi mampukah kita kemudian berbuat baik kepadanya? Yang pastinya ibarat kita memasang paku di tembok, pasti ada bekasnya. Tetapi ketika kita mampu memberi maaf dan akan berbuat baik dan baik seperti sedulu kala, inilah pahala yang luar biasa yang Allah janjikan kepada kita. Berat memang, sulit memang, tapi inilah yang dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita benar-benar cinta kepada baginda Nabi, itbah kepada baginda Nabi, mencontoh kepada baginda Nabi, seberat apapun kita berusaha dan mohon kepada Allah supaya kita diberikan kemampuan untuk mencontoh baginda Nabi, qaulan wa fi'lan, ucapan dan perbuatan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua tergolong umat baginda Nabi yang selalu berusaha untuk mencintai baginda Nabi, yang selalu berusaha untuk mencontoh baginda Nabi, dan akhirnya kita bersama-sama kepada baginda Nabi dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayatil hakim wa qur rabbi fir wa anta khairur rahimin. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna nahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Wa qala ta'ala inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa qadiyal hajat wa ghafir dhunubil khati'at bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun wa la dzikrullahi akbar. Aqimus shalah. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام